Revuo Esperanto, aprilo 2012. Paĝo 75 kaj 79. Titolo: Hector Hodler, pacisma sinteno. Jen la titolo di nova libro aperonta en julio 2012. Autoro: Mireille Grosjean. Foto en la supra parto de la paĝo montras diversajn librojn, ĉiuj malfermitaj je diversaj paĝoj. Pro la malcovro de novaj dokumentoj kaj arkivoj aperas novaj facetoj de la personeco kaj agado de tiu granda majstro. Majstro, ĉar post la genia ideo de Zamenhof, la fondinto de Esperanto, Hodler vidis la bezonon de tutmonda strukturo por efikigi la agadon de la esperantistoj. Li evoluigis la ideon de konsuloj en diversaj landoj, kiuj nun nomiĝas delegitoj kaj agadas tra la mondo, consistigante reton. En 1908, dank al liaj klopodoj, estis fondita Universala Esperanto-Asocio, UEA. Tiu tute juna institucio povis tuj ekagi dum kaj post la Unua Mondmilito kune kun la Ruĝa Kruco por helpi al retrovo de familiaj membroj disŝiritaj tra Eŭropo pro la bataloj, fuĝoj kaj migradoj. La fakto, che la centrae officeioi de UEA cae de la Ruĝa Kruco situis ambau en Genevo, contribuis al tiu efika cun laboro. Ancao la neutralezzo de Svislando helpis. Tre interessae, cae foie amusae, estas la racontoi pri la cun laboro inter Hodler cae Edmond Privat, cioi frequentis la saman lerneion, cae productis dum la lezionoi, sur sia genuoi, la gazeton Juna Esperantisto. La redacteio estis en la subtegmento de la familio Privat, tie kie sekigis diversai tukoi. Laŭ la instigo de Hector, la du junuloj iris al la parlamento de la urbo Ĝenevo por observi politikistojn. Ĉar Hodler moke imitis ilin, la pordisto forpelis la du knabojn energie kaj minace. Diversaj tekstoj de Privat kaj de aliaj ebligas trafan komprenon de la personeco de Hector. Hodler fuggis el ciui convenoi cae festoi, cae dedicis sian tempon al vercado, analisoi cae sintesoi. Abundas articoloi el lia plumo. Li vercis en Esperanto cae en la Franca, por diversa gazetoi cae organoi. Li estis redaktoro de la revuo Esperanto, kiu pro tio estas giganta fonto de textoi liai. Li priskribas detale la manieron lau kiu la esperantistoj prezentu tiun junan lingvon Esperanto. Liaj tekstoj montras lian suferon pro la milito inter 1914 kaj 1918. Li mortis en 1920. Ne, ke li suferis fizike en batalanta lando. Li konstatis la strategiojn de la batalantaj ŝtatoj kaj pripensis kiel krei ian federacion de ŝtatoj, kiu sukcesis solvi la konfliktojn sen atingi la pinton de crueleco, milito. Lia articolo super concentrigas alla esperantistoi, cioi devas esti pioniroi en la creado de harmoniae contactoi inter la diversae nazioi, ciu dum, ciu fine de la milito. Ni usu la iaron 2012 por reiri alla fundamentae analisae horlerae, kiu tiom trafe priskribas la politikan situacion de la mondo, kaj ni trovu inspiron en liaj linioj por rezisti al malamikaj deklaroj de kelkaj nuntempaj ŝtatestroj. Post la epoko de Hodler, la mondo ne fariĝis pli saĝa, kaj la pionira agado de esperantistoj nepras. Ni estu kuraĝaj, kiel Hector estis. Hodler ne nur fondis la Universalan Esperanto-Asocion, se li multon scribis pri la ebla organizado de nova paca mondo postmilita. Li esploris pri pacismaj strategioj kaj skizis la strukturon de la Ligo de Nacioj. Li estis samtempe altnivela intelektulo kaj efika racia kaj konkreta aganto. Pro tio, liaj tekstoj aperontaj en nova libro prezentota en Kanado estas aparte interesaj kaj riĉigaj. La autoroj de tiu nova libro estas Ulrich Lenz, Christian Lavarin
cae Marina Englert, collaborantino de la archivoi Jura Bruchweiler, cui portas la Eldon projecton. La libro provas presenti ciu in facetto in de tiu riccia personezzo, do esperantistoi malcovros multon, cae ancau ne esperantistoi. La libro aperos du lingue, en la franca cae esperanto. Tiui personoi, ciui desiras finanze subteni la eldonadon, povas scribi al la autorino de citiu articolo, Mireille Grosjean. Legas por vi, Martin Purdy. Martin Purdy.